Ech sinn de Batty aus dem Bac an ech presentéieren iech haut eise berühmten Éisleker, wat am Fong de lëtzebuergeschen Twist vun enger Margarita ass. Mir schaffe mat just lëtzebuergesche Produiten, haaptsächlech déi richteg lëtzebuergesch Produiten, Eau de Vien a Liqueuren, a mir maache Cocktailen, déi einfach ze verstoe sinn an déi einfach gutt sinn. Wou ech op Cannes an de Filmfestival invitéiert gouf fir do ze schaffen an do wierklech Superstaren, déi gréisst Filmstars, déi ee just aus Filmer kennt, konnt Cocktails maachen a mat hinnen esou zwee, dräi Wierder austausche konnt, dat war mega. Den Horeca-Secteur ass ee mega coole Secteur, well et schafft een mat Leit, fir Leit, déi grad fräi hunn an déi entscheet hunn, bei dech een drénken oder eppes iessen ze kommen.